compañeros no están ni olvidados ni muertos, viven hoy más que nunca.
están ni olvidados ni muertos, viven hoy más que nunca. ¡Firmes! ¡Presenten armas! ¡Descansen! ¡Armas! ¡En su lugar! ¡Descansen! Compañero General de Ejército Raúl Castro Ruz, presidente de los Consejos de Estado y de Ministros. Familiares de los combatientes del Segundo Frente Oriental Fran País, cuyos restos descansarán desde hoy en este sitio histórico. Compañeras y compañeros, una vez más, el eterno compromiso de los caídos nos reúne al pie de la montaña de Mícara para depositar en este mausoleo que atesora los restos de tantas compañeras
y compañeros valiosos, los de otros 104 integrantes del Segundo Frente Oriental Fran País, caídos durante la Guerra de Liberación o fallecidos después del triunfo. Esta solemne ceremonia se realiza transcurrido un año de la desaparición física del líder histórico de la Revolución Cubana, nuestro comandante en jefe Fidel Castro Ruz, que concibiera como parte de la estrategia de extender las acciones del ejército rebelde a otras zonas del país, la creación de un nuevo frente guerrillero en este territorio. Escenario a lo largo de la historia de incontables hazañas de compatriotas en aras de alcanzar la justicia y la libertad plena para los cubanos. La decisión de convertir en realidad ese sueño de varias generaciones de revolucionarios trajo a estas montañas al más de un centenar de compañeras y compañeros cuyas cenizas, por voluntad propia, descansarán en el lugar donde transcurrieron momentos trascendentales de sus vidas. No es posible mencionar en estas breves palabras la contribución personal de cada uno de ellos a la obra de la revolución, pero sin dudas ese aporte es ya parte imborrable de la gloriosa historia de nuestro pueblo. Durante la Guerra de Liberación, no pocos llegaron hasta aquí como fundadores del nuevo frente, siendo ya combatientes veteranos de la Sierra Maestra. Otros ya combatían por estos lugares o se sumaron posteriormente a la lucha. Cada uno se consagró al cumplimiento de la tarea asignada, ya fuera como combatiente de fila o en el desempeño de altas responsabilidades al mando de una columna, unidad o integrando alguno de los departamentos de la jefatura. 6 hicieron el sacrificio supremo de ofrendar la vida en acciones o combates que, como expresara el jefe y fundador de este frente, el general de ejército Raúl Castro Ruz, se libraron, y cito, con más coraje que armas. Fin de la cita. Hasta derrotar el ejército de la tiranía, mucho más numeroso y mejor equipado que nuestra modesta fuerza guerrillera. Los otros 98 compañeros tuvieron el privilegio de disfrutar la alegría por el triunfo el 1 de enero de 1959, que, como nos alertó entonces el compañero Fidel, no fue colofón, sino inicio de una nueva etapa de lucha, aún más prolongada, cruenta y difícil. A esa nueva batalla también se sumaron ellos de inmediato, ahora junto a todo el pueblo, pues el imperio no dio la menor tregua en su intento de destruir cuanto antes aquel luminoso ejemplo de dignidad y justicia tan peligroso para sus intereses. En estas compañeras y compañeros está representado el amplio abanico de compatriotas que inició y hoy lleva adelante la revolución. Entre ellos había desde profesionales de cierta experiencia, los menos, hasta una mayoría de cubanos muy humildes, campesinos, obreros
y otros trabajadores del campo y la ciudad, no pocos analfabetos totales o parciales, que después del triunfo e incluso durante la propia guerra hicieron un extraordinario esfuerzo por superarse y así estar en condiciones de hacer un mayor aporte a la patria. No pocos alcanzaron altos grados militares en las Fuerzas Armadas Revolucionarias o el Ministerio del Interior, ocuparon elevadas responsabilidades en el partido, el gobierno o la administración. Y lo más importante, todos, sin excepción, estuvieron siempre allí donde los convocó el deber. En Girón, en la crisis de octubre, la lucha contra bandidos, las misiones internacionalistas y los muchos otros frentes de estos años. Igualmente, aportaron su sudor, conocimientos y experiencia a la ardua y colosal tarea de construir el socialismo en un pequeño país sin grandes recursos naturales y permanentemente agredido por la mayor potencia militar y económica del planeta. Tanto esfuerzo y sacrificio no ha sido en vano. Basta recorrer este municipio como cualquier otro del país para que se haga evidente cuánto ha hecho la revolución por el pueblo. En toda Cuba hoy son realidades palpables los sueños de justicia por los que han dado la vida a miles de cubanos, especialmente en las zonas rurales, donde prácticamente toda obra social nació después del triunfo del 1 de enero. En cada escuela, hospital, campo cultivado e industria edificados durante estos 59 años, está presente el aporte de nuestros hermanos caídos. A la vez, cada uno de estos logros constituye un monumento a su sacrificio, que además nos recuerda el permanente compromiso de preservar lo que hemos levantado con tanto esfuerzo. El ejemplo de sus vidas es el más valioso legado a las nuevas generaciones. La demostración de que sí pueden vencerse los peligros y las dificultades cuando el desafío se asume con valor, inteligencia y decisión de vencer. Cuando el trabajo creador no deja espacio a la indolencia, los lamentos y las justificaciones. Quienes hemos tenido el privilegio de ocupar un modesto puesto en la trinchera durante largos años, sentimos la satisfacción de ver en los cubanos de hoy, en especial en nuestra juventud, igual disposición a vencer dificultades y peligros para continuar avanzando. Son los protagonistas activos y conscientes de los retos del presente, no menos difíciles que los de épocas anteriores, pues la revolución sigue adelante en un contexto internacional adverso, en medio de una agudizada crisis económica mundial y de la desenfrenada carrera del imperio por apoderarse de cuanto recurso existe en el planeta. Hoy, cuando contra Cuba se recrudecen la guerra económica y las campañas de mentiras y groseras calumnias, ratificamos al depositar los restos de 104 hermanos en este sitio
de tanto simbolismo, el compromiso de continuar siendo fieles a su ejemplo y de no escatimar esfuerzos ni sacrificios en el empeño de hacer cada vez más libre, próspera y soberana a nuestra patria. ¡Viva la revolución! ¡Gloria eterna a nuestros héroes y mártires! ¡Hasta la victoria siempre! ¡Venceremos! ¡Firmes! ¡Zapen! ¡Correa! ¡Plieguen! ¡Bandera! ¡Preparen! ¡Callen! ¡De frente! Damos inicio a la ceremonia de inhumación de los restos de los combatientes del Segundo Frente Oriental Franco-País, caídos durante la Guerra de Liberación o fallecidos después del triunfo de la Revolución. Comandante del Ejército Rebelde, Belarmino Castilla Más. Comandante del Ejército Rebelde, General de Brigada Demetrio Montseny Villa. Comandante del Ejército Rebelde, Comandante Jorge Orozmán Celguera Riverí. Teniente del Ejército Rebelde, General de División Carlos Fernández Gondín. Teniente del Ejército Rebelde, General de Brigada Carlos Francisco Rodes Moros. Comandante del Ejército Rebelde, Coronel Augusto Ricardo Martínez Sánchez. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Hermes Cartero Martí. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Vicente Pereira Cardoso. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Luis Argelio González Pantoja. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Orestes del Río Herrera. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Ernesto Casilla Valenzuela. Capitán del Ejército Rebelde, Coronel Isidro Fernández Sánchez. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Conrado Jerez Meriño. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Coronel Raúl Florencio Barrera González. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel José Francisco Armiñán Pelegrín. Capitán del Ejército Rebelde, Mayor Miguel Alejandro Ramírez. Capitán del Ejército Rebelde, Primer Capitán René Juan León Forquemí. Capitán del Ejército Rebelde, Capitán Hilario Enrique Peña Lara. Capitán del Ejército Rebelde, Capitán Luis Herrera Tito. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Marcelino Sánchez Díaz. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel Florentino Calzadilla Sánchez. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Mayor Pedro Díaz Ferrer. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Miguel Ángel Rigual Rodríguez. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Reinaldo García Pereira. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Gerardo Reyes Alarcón. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Manuel Morales Rondón. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Juan Bautista Pérez Bárzaga. Combatiente del Ejército Rebelde,
capitán Juan Luis Rodríguez Infante. Combatiente del Ejército Rebelde, capitán Jorge Risquet Valdés Saldaña. Teniente del Ejército Rebelde, teniente Argelio Campos Cabrera. Combatiente del Ejército Rebelde, teniente Rafael Plutín Suárez. Combatiente del Ejército Rebelde, José Graciano Ramírez Cruz. Combatiente del Ejército Rebelde, Elia Rosa Rodiles Planas. Combatiente del Ejército Rebelde, Antonia Rodiles Planas. Combatiente del Ejército Rebelde, Noemí de la Caridad González Rodiles Planas. Primer teniente del Ejército Rebelde, general de brigada, Ramón Valle Lazo. Primer teniente del Ejército Rebelde, general de brigada Ángel Mariano Mártir Carrión. Teniente del Ejército Rebelde, general de brigada Amels Escalante Colás. Subteniente del Ejército Rebelde, general de brigada Roberto Milián Vega. Subteniente del Ejército Rebelde, general de brigada Jorge Suárez Lorenzo. Combatiente del Ejército Rebelde, general de brigada Irving Ruiz Brito. Capitán del Ejército Rebelde, general de brigada César Jesús Lara Rosselló. Capitán del Ejército Rebelde, coronel Carlos Antonio Laite Laera. Capitán del Ejército Rebelde, coronel Melquiades González López. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Manuel Herrera Tito. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Evelio Hernández Delgado. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Osmay Ferrera Galano. Primer teniente del Ejército Rebelde, coronel Félix Fonseca Guerra. Primer teniente del Ejército Rebelde, coronel José Quintín Sandino Rodríguez. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Andrés Rosendo Ojeda. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Raúl Daniel Rodríguez Aguirre Zaval. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Gilberto Iván González Pérez. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Serafín Fernández Rodríguez. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Ernesto Darias Peña. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Rolando Menéndez Tomasevich. Teniente del Ejército Rebelde, coronel Guillermo Gutiérrez Murray. Primer teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel Manuel Hernández Contreras. Primer teniente del Ejército Rebelde, coronel Manuel de Jesús Medina Bosch. Primer teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel Juan Raúl Gobea Sayez. Primer teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel Dante Nicolás Pérez Vicente. Primer teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel Osvaldo Norman. Primer teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel Jorge Rubén Castilla Garriga. Capitán del Ejército Rebelde, teniente coronel Alfredo Artemio Reyes Trejo. Primer teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel Guillermo Ramos Rodríguez. Primer teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel Juan Rodríguez Pérez. Teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel Arquímedes Rojas Pérez. Teniente del Ejército Rebelde, teniente coronel Ricardo René Tamayo Freeman. Capitán del Ejército Rebelde, capitán Jorge Mayora Rodríguez. Capitán del Ejército Rebelde, capitán Rafael Ernesto Bornot Castillo. Capitán del Ejército Rebelde, capitán Hugo Valentín Castañeda Pompa. Capitán del Ejército Rebelde, primer capitán Raúl Camacho Espinosa. Capitán del Ejército Rebelde, capitán Luis Lara Espinosa. Primer teniente del Ejército Rebelde, capitán Esmérido Cardona Moracén. Primer teniente del Ejército Rebelde, capitán Celso Sevilla Rodríguez. Teniente del Ejército Rebelde, mayor Vivencio Mejías Duanes.
Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Moisés Calzada Viltres. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Mariano Rojas Ayarde. Teniente del Ejército Rebelde, Capitán Pedro Isel Vázquez Turró. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Isaías Tamayo Díaz. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Filiberto Torres Acosta. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Julio Alcolea Montoya. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Mario Couso Ballester. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Orlando Wilson Montero Núñez. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Eladio Esmérido Rivera Rúa. Primer Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Carlos Manuel Reyes Trejo. Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Andrés Terrero Salvat. Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Raúl Rodríguez Bravo. Teniente del Ejército Rebelde, Primer Teniente Antonio Luis Godofey Paneque. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Mario Ravelo Martínez. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Coronel José Fernando Ravelo Renedo. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Juan Levis Reyes Rodríguez. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Troadio Díaz Ramos. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Enrique Barnett Frometa. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente Eduardo Ruiz Magariño. Teniente del Ejército Rebelde, Teniente César Armando Gil de las Casas. Subteniente del Ejército Rebelde, Teniente José Gutiérrez Muñiz. Subteniente del Ejército Rebelde, Capitán Rafael Felipe Parúas Tol. Subteniente del Ejército Rebelde, Subteniente José Cristóbal Morales Roque. Combatientes del Segundo Frente Oriental Fran País, caídos durante la Guerra de Liberación Nacional. Capitán del Ejército Rebelde, Capitán Raúl Podio Saborit. Combatiente del Ejército Rebelde, José Ramón Quintana Rancaño. Combatiente del Ejército Rebelde, Ramón Góngora Rodríguez. Combatiente del Ejército Rebelde, Roger Iván Infante Fernández. Combatiente del Ejército Rebelde, Indalecio Montejo Gómez. Cabo del Ejército Rebelde, Emma Rosa Chuy Arnau. Presenten armas. En honor y homenaje póstumo a los combatientes del Segundo Frente Oriental, Fran País, caídos en combate o fallecidos después del triunfo de la Revolución. Corneta, toque silencio, pero toque